Хәерле көн, дуҫтар. Эстафетаны ҡабул итеп алып, һеҙҙең иғтибарығыҙға Бөрйән ерлегендә сыҡҡан, һирәк башҡарылған йырҙарҙың береһе Мәсем йырын тәҡдим итмәксемен. Мәсем йырының тарихы былайыраҡ. Элек 7 ырыу башлыҡтары бер ҡор булып йәшәгәндәр. Һәр бер ырыуҙың башында торған бей Мәсем ханға буйһонор булған. Һәм хандың йәйләүлә бик ҙур булған тау итәгендә урынлашҡан ул. Мәсем хан вафат булғас, уны Ҡана йылғаһының тамағында ерләгәндәр. Һәм ошо ваҡыттан алып был тау итәген һәм ошо ғөмүмән тауҙы Мәсем тауы тип йөрөтөр булғандар. Ә хәҙер инде йырҙы тыңлайыҡ. Яш йөрәкәйемде яныдырып, яш йөрәкәйемде яныдырып. Халҡыбыҙ йырҙарын өйрәнәйек, халҡыбыҙ йырҙарын быуындан быуынға, киләсәк быуынға тапшыра киләйек.